L'escrivan biarnés Sèrgi Javaloyès que publiquè lo son prumèr libe 22 ans a, en 1997. E dempuish, sheis romans, dus arrecuelhs poetics, ua pèça de teatre e un essai au contader. La soa prumèra hont d'inspiracion qu'ei tot simplament la vita reala e la soa caminada personau. Tots los escrivans, qui que sian, qu'escrivan la lor vita. Per'mor, çò de màger, qu'ei la nosta vita, qu'ei universau. On comença l'autobiografia, on s'arrèsta? N'ac sabem pas. Uei lo dia que s'i parla de la literatura d'autoficcion. Çò qui compta mei, au men punt de vista, qu'ei la dialectica deu relat e de l'estile, de la lenga emplegada. La soa lenga d'expression qu'ei l'occitan, mès n'èra pas ganhat d'avança tad aqueth pè-negre arribat d'Argeria. Bodon, Lafont. Quan comencèi d'escríver, qu'aví ua lenga hèra chètra. Praube! E donc, que'm calè ajudar. Sèrgi Javaloyès que vadó en 1951 a Oran dens ua familha ispanofòna. Que creishó dens aquera ciutat cosmopolita sus ua benda de còsta mediterranèa. Qu'arribè en Biarn en 1961 dens aqueste ostau entà huéger la guèrra. Qu'estó arcuelhit a noste per un par d'amics deus sons pairs. Aquiu qu'i avè un pialat de carbon, e per'mor qu'escauhavan, qu'avèn un poèla, e d'aqueth poèla que hicavan carbon tà cauhar tota la maison. Qu'arribèi, qu'arricotí tà Blagnac a 3 o 4 oras deu vrèspe, qu'aví deishat Algeria ua ora o duas oras abans, Algeria en guèrra, totun, e qu'arribèi, donc, i avè dejà que torrava, que. E a noste, n'ei pas nat tòrt. Aquiu qu'avè torturas. Los prumèrs temps qu'estón dificiles tau petit Sèrgi, qu'a còps l'arcuelh deus biarnés qu'estó tan torrat com lo climat. De segur qu'èri l'estrangièr de servici. Non, de mei n'aví pas l'accent, que parlavi dab las mans, qu'èri la caricatura deu petit pè negre qui arriba en Biarn dens un país totun qui's carra. Tota integracion, quau que sia, qu'ei dolorós. Lo son prumèr libe, L'ora de partir, que conta l'arribada d'un enfant d'Argeria en Biarn. Tota semblança dab la soa vita n'ei absoludament pas fortuita. Qu'acabè per s'estacar prigondament ad aqueth país. Que lo gave que remplacè, adara qu'ac poish díser, la man qui coneishoi mainatge en Algeria. Çò d'extraordinari qu'ei lo gave aquiu que marmusa, que chepiteja la soa cançon. Qu'ei un companh, qu'ei un companh de tot dia, que l'èi au braç e ne's passa pas un dia que shens espià'u, shens admirà'u. Aqueth estacament que'u donè inspiracion, mès tanben vam entà implicà's en lo desvolopament de la lenga nosta. I a quauques dias que'm soi desvelhat e qu'èi hèit un saunei, I have a dream, com disèva l'aute. Après aver copresidit la Confederacion de las Calandretas e dirigit l'Institut Occitan d'Aquitània, qu'a causit de passar lo relais. La mia causida qu'èra de deishar la plaça aus joens. Qu'ac èi hèit a l'Institut, mès qu'ac èi hèit a Calandreta. Quan avoi pas mei mainatge a Calandreta que deishèi. En tot escríver libes, Sèrgi Javaloyès qu'assegura traduccions a la demanda o enqüèra capredaccion de la revista literària Reclams, vielha de 120 ans. Ce matin de fort bonne heure, la nuit n'avait pas encore fui. Estela Comelias, la soa companha, ensenhaira d'occitan en Bigòrra, que tribalha aus sons costats tà la revista Reclams e qu'ei tanben la soa prumèra lectora e correctora. Lo darrèr libe deu son òmi, Viral, escriut en francés, que passè tanben devath lo son espiar critic. Donc, en 2015, qu'avètz dejà l'idèia de, enfin, de har los dus narrators. Idèia qui te balhi jo, eh? Oui. Te'n brembas? Qu'ei vertat, qu'ei vertat. M'interessi a la narracion, aus detalhs. Alors, la narracion, véder si la causida deu narrator e'm sembla pertinenta de cap a çò qui vòu díser. E tanben aus detalhs. Alors, los detalhs, un personatge que comença d'aver ua biografia, e après, a còps qu'i a datas qui corresponen pas, o l'atge, o problèma de generacion, de la musica qui pòt escotar, que m'interèssa hèra de trobar aqueths detalhs. En mei de la sua companha, l'escrivan n'esita pas a consultar d'autas personas deu son entoratge entà verificar la qualitat deu son tribalh. E i a bèra monde, com lo son collèga Jean-Ives Casanova, lo lingüista Maurici Romieu o enqüèra son companh de rota Eric Gonzalez, qui'u suggerí lo títol deu son prumèr roman. Tanben, au miei d'aqueth cercle de partenaris, la jornalista biarnesa Domenge Lekuona. L'insecuritat que l'a tostemps, que l'avem, que voi díser, collectivament, tant qui n'avem pas ua lenga qui avem cargada o qui èm engenhs de l'escritura, que la cau tribalhar cada dia, aquesta lenga. E çò qui a com qualitat Sèrgi, qu'ei que la tribalha cada dia, qu'ei que cada dia que demanda quauqu'un, que demanda ua ajuda, n'a pas paur a s'obrir de las soas incertituds. Un exiliat que pòt causir de plantar arradics o alavetz de viatjar. Urosament, tà la literatura occitana, Sèrgi Javaloyès qu'a causit la prumèra opcion.